ikakhala nthawi ya makampeni inatha komatu ndi zosiyana kwambiri ndi mtsogoleri wa chipani cha Ford yemwenso ndi vice president wina wa dziko lino Enock Chihana. Iyeyu akupitabe pa ground kukayipatsa moto ndetu mpaka anatu kupanga zilinganizo za misonkhano akupita kulumphi komwe uko akuti ukachita msonkhano kumeneko kumadaba kuti msonkhano akuti ngwachani kodi ngwachitukuko ngwandale afuna kakambeko zotani kumeneko. Tifotokoze motere kunena kuti Enock Chihana ankayimira chipani cha Ford ngati mtsogoleri wake koma ndekuti situation inampangitsa kuti asinthe naziphamika ku chipani cha DPP kupanga alliance jematchedwa Blue Alliance kumeneko nkupatsidwako second vice president. Komatu tikuyenera kuzindikira kunena kuti mkulu ameneyu sadayime pa ballot ngati second vice president padalibe space yoyikaso munthu ngati ameneyo chabe kunena kuti adangopangidwa appointed kungosankhidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino atalowa. Kodi izi zikutanthauza kunena kuti nkhope ya Chihana sidapezekeko pa ballot? Idapezeka ndithu pa ballot koma kunena kuti ankayimira ngati MP kuli modzi mwa madera akulumphi kumene akachititsanso msonkhano leroli pa PEP ground ndi pamene iyeyo akachititsa msonkhano lero chakumasanako. Ndetu ponena kuti adayimira kumeneko ngati MP anapezeka kuti adawina ndithu motino iyeyo amene akukhala MP wadera limenelo. Koma chifukwa chonena kuti anasankhidwanso ndi Peter Mutharika kukhala vice president wa dziko lino ndetu zidali zovuta kwambiri kuti agwire maudindo awiri amenewa. Malamulo samamulola mkulu ameneyo amenera aphe ndithu mbali imodzi. Kodi apha mbali yawo MP ndi kukhala vice president kapena apha mbali yawo vice president ndi kukhala MP? Icho chidali chisankho chake ndipo iye adapanga chiganizo chonena kuti akufuna kukhala vice president osati MP. Kuja ndiye kuti kuyenera kupangitsidwa chisankhoso kachikena asankheko munthu wina amene akayimire kukhala MP wadera limenelolo. Komabe iziru ndiye kuti sizidathetsa ubale wa Enock Chihana ndi anthu akudera limene lija. Apezeka zonena kuti abwereranso kumeneko akapangitsa msonkhano uso ndi msonkhano wandale. Kodi msonkhano umenewu cholinga chake nchani? Malinga nkunena kuti iyeyu MP wadera limenelo chabe mwina amachokera kumeneko kapena mwina kula achibale yawo koma adavoteredwa ndithu kumeneko. Pamenepo mwina nkukhala chifukwa choyambirira chimene champangitsa kuti abwerere kumeneko kukathokoza kuti mudandivotera ngakhale pamapeto pake udapezeka kuti sindakhalebe MP wanu mutandipatsa ndithu mphamvu zonse kuti ndikhale MP wanu. Tidasankha kukhala vice president koma ndikubwerera kuno mwina akathokoza kumeneko. Timvera limodzi akayankhulazo koma ndiye kuti maorganizer a msonkhano umenewo akuiphedula kukamba zonena kuti akafika kumeneko akufuna akalongosole zinthu zomwe boma la DPP ndi a Ford Blue Alliance lakwanitsa ndiye kuti mu miyezi itatu yomwe akhala akulamulira. Chifukwa leroli ndiye kuti kukhala pa 4 January 2026 takwanitsa ndendende miyezi itatu motsimikizika malinga ndikunena kuti a Peter Mutharika adalumbiratu pa 4 October 2025. Kodino ndiye kuti bomalo lakwanitsa ziti ndi ziti. Akutitu malinga ndi mmene zayendera ndiye kuti kuli nkhani za kusowa kwa mafuta a galimoto zapangidwa stabilized. Ndalama zakunja forex iyayi ikuona kuti pang'ono ndi pang'ono kakhobereko kakumapezeka pang'ono ndi pang'ono ndiye kuti komanso kukhazikika kwa mitengo ya katundu akuti mwazina zinthu izizi magaye fans ambiri ngati magaye makadere aku DPP amayikokomezera kwambiri. Ngati kukhazikika kwa mafuta a galimoto tingokambako zimenezo zikuoneka ngati kunena kuti vuto limene lija latha. Koma chilungamo nchonena kuti vuto limene lija silinathe. Whether we like it or not, vutolo silinathe chifukwa ine ndimatsatira nkhani ndinayita kumva kuchokera kwa iwowo
amayi Jean Matanga amene ndiye kuti no ndi nduna yoyang'anira zakumafuta akotoko okhadakamba zonena kuti tikuyesetsa kuti tikonze vutoli talipanga stabilize koma sitinathane nalo mwayioneti so zonena kuti no akuyesetsa ndithu mafuta alipo komano silinatheretu permanent likadzathaso adzabwera iwo nkunena kuti latani latha kaya mwina timva kuchoka kwa iwo achihana afotokoza koma zomwe ndinamva ine kuchoka kwa amene wawo anoyang'anira za mafuta ndi chane za mphamvu za magetsi anafotokoza motero. Kuchoka pamenepo ndekuti kulino nkhani ya ndalama zakunja forex ngati pali vuto la zonsezi gwero lake ndi limeneli. Ndalama zakunja ndekuti no sizinapezekeretu kunotino ndekuti tathana ndi vuto limeneli chifukwa chonena kuti ndalama zija sizathuso mwana ni ndalama zochoka kunja ndeti zitengera timene tikuvanana ndi anthu akunja kuti no atipatse ndalama zimene zija ni ntchito yomwe akupanga achina mwanamveka aja kumene kuja kunja kukapempha ndalama zija zimabwera ndekuti $. Ayi nkhani zake kumazitenga moteromo komanso ndekuti no aja World Bank ndi ajaso IMF ndoti sanatsimikize kunena kuti no ndekuti akonza ubale wa Malawi ndi maofesi amenewo koma ndoti zokambira nazo machitika ndese tinganena kuti no vuto limenelo latheratu timvanso kuchoka kwa iwowa achihanawa kuti akamba zotani. Nawo kuchoka pamenepo ndekutinso pali kukhazikika kwa mitengo ya katundu mwa zina makosana tizikamba zinthu moona mtima. Lero tunalikhala Sunday kwa amene timapemphera Sunday fe ena tudziwa amapemphera Friday ena Saturday komanso ena ndekuti iwo samapemphera ayi mmene zimakhalira koma ndekuti tingakambe zonena kuti lero likukhala Sunday kukamba nomoona mtima. Katundu kukwera mtengo kwa katundu sitinganene zonena kuti vuto limenelo la thaiyayi imene ndi bodza limenelo bodza la nkunkhuniza tapitani mukapange cheki fertilizer makosana pansi kapo mukampeza ali pa 170 chakuti ndi mukatetu vuto latha limenelo sizokha zonse akatundu kukwera mtengo ndithu chabe kunena kuti mwina mwake zakhangati zayimako osati kuthamanga amene zimathamangira katundu akhangati wayima fa mulamuliro wapita uja amangothamanga koma apakhangati wayima ngati akwera ndera amakwera pang'ono ndi pang'ono ndikhoza kunena kuti no iyayi nkhani yake ndi imene koma osati no katundu atsika mtengo mwina no wangoyima njii kapena apo akukwera pang'ono ndi pang'ono movement yake speed yake ndoti mwina mwake zakhangati zikupangako stabilized koma sizinatheretu kunena kuti no katundu asiyokwera mtengo kumanenatu mwachuchuchu komabe I think magayiwa ayesetsa kumbali yanga kundifunsa noti magayiwa ayesetsa kwanitsa ndekuti no kutsitsa chimanga chija chomwe ndi chakudya nchofunikira kwambiri chimanga ndi chatsikadi akwanitsa zimene zozo ngakhale zapanga cost anthu ena ndena amene ali ndi chimanga. Ayi tinganena chani basi ndi mmene zimakhalira malosiwo ndi apangidwa ndithu koma on the other side ndekuti anthu ena ndena akukwanisa kugula chimanga mwanjira inake chimanga chakhangati chatsika mtengo. Timvanso kuchoka kwa iwo achihana kuti pali zina ndi zina zambiri komano zomwe ndingapange noti kumbali yanga ngati zomwe ndaziona ndi zimenezo ndithudi. Kodi msonkhano umene uphindu lake ndi chani ine nomazifunsafunso limene kodi inu andale chimene mukufuna ndi chani tikuona zinthu zachilendo kwambiri kaya mwina poti nthawi imene ndali ndili ku school focus kwambiri pa maphunziro ndi mmene kunkachitika ndale mbuyo monse ndinkazitsata kuti anthu akawina mapita basi tikathokoze ayi tipange chani misonkhano ya ndale mufuna chani mufuna relevance chani basi mungofuna muzingotchuka ano kuzolowera kugwira microphone pa nsanja ndi mwaso ano ka feeling kamene kaja kuti iyayi wakuti wang'alulo wakuti kaya mwina koma mangofuna kukamba zonena kuti misonkhano ngati kodi tingaonemo phindu lake phindu limene ndikulikona mwina ngati cholinga chake ngati chili mwina ndekuti no ntingani kuti ndi mbali imodzi yoti no mukuzipanga cheki nokha tikuyenda motani zinakapanga chihanas tikuyenda motani tili apa kodi no miyezi imene takwanitsa zakanika ndi ziti tikonzeretu miyezi inaso itaruso takwanitsa tikonzeretu ndikuti mwina pomakatha chaka ndikuti mwazipanga cheki nokha mwazichonga mwazithethaso mmene simunachite bwino mwina mbali ina ake zingakhale za phindu motero. Anyways well done achihana kumbali imene yoyo komano lufuna kukambako ichi
munapanga noti akuluakulu kunena kuti no Enoch Chihana akungokhala kumpoto basi. Chimene akupanga basi ndikungoyendayenda kumpoto basi, zimene akuziwa ndiziti ndi zimenezozo. Zoti kaya mulilongo anafika liti sitikuziwa, kaya mwina amafika mwachinsisi kapena chigawo chakumwera anafika liti sitikuziwa. Ije ndekuti kaya ndije chigawo chakummawa kuja ije kumangoche machenga anafika liti sitikuziwa. Koma amenewo nda vice president a dziko la Malawi, koma akaziphatika okha kumpoto khala ngati nda vice president akumpoto. Fanzina ndekumayankhula ayi ankankhira kumpoto basi kungomosala basi anthu akumpoto famatisala. Iweyo ngati vice president ndani amene angakuyikire no malire onena kuti uziyenda ndani? Mese ndekuti no umakhala amakuchita kuyikira ndende kuti usamayenduse umundumo. Akulephera kuti apange kapena ma initiative akapezeke kumwera, akulephera kuti asapezeke chigawo chino chapakati, akulephera kuti akapezeke chigawo ndekuti chakummawa, ali busy kumpoto. Now inuyo nokha mwiri zozono tino anthu akumpoto mmadandaula rusalidwa ndiye mukaziphamikaso kumeneko mamoti muzionesa relevance yanunso kuchoka kumene kuja kumafika kuno. Kuti tiliso ndi anthu ena akamphamvu amene akumathaso kumakafika even kumakapanga ma project mu zigawo zosiyanasiyana, chigawo chapakati, chigawo chakummawa, chigawo chakumwera, kungokhazikika malo amodzimodzi. Ever since takuvoterani inuyo basi mukungokhazikika malo amodzi okhaokhawo. Mukuone kuti chikondi chanu chili kumene koko. Inde wina alesa amakonda kwawo, home sweet home. Komano izizi ndi zimene zapangisa kuti pazionekano kugawanikana sopano. Fandeti fanzi zaku DPP ija ingono kuti uyuyu bwanji uyuyu akonda kumpoto, akonda kumpoto tampatsani kuti azingogwira ma project akumeneko basi. Fa kumeneko kuona kuti chidwi chake chili kumeneko, ali ndi attention kumeneko. Ndi zimene wazo kurokhata onano pita mutaliko ja ndi mujana apanga delegate a Chihana apita azikapanga Mombera University kumpoto. Nanga sindi kumene akuona kuti napanga akatera akakumana ndi mavenda akumpoto, akakumana ndi mafumu akumpoto, nanga mafumu akumwera, mafumu a chigawo chapakati, mafumu akunchinji, muona ngati konse kulibe mafumu. Chonsecho wewe ndiwe vice president wa dziko la Malawi. Ndiwe vice president wa dziko la Malawi kapena vice president wa kumpoto? Pamenepo ndiwe vice president wa dziko la Malawi kapena vice president wa kumpoto? Wena uzizifunsa funso ngati limene lolo. Zina zoma rozibweretsera weka fanta amono kuti chidwi chako munthu chili kuti wakuti mpasene kuti akagwire kuti kumeneko I think akhoza ukachita bwino fa chidwi chake chikuoneka chili kumeneko. Ndi zomwe anachitatu Chihana kuziphaminga kumeneko. Kaya aonalisa amakhala ndi kuti tu ali ndi ma choice ake, koma ma choice athu amakhaso ndi zotsatira zake. Muli maganizo ena alonse mukuiona bwanji? Ayikeni mu comment section, wamalemeza maganizo anzathu akuti